Ma adesso mica te ne vai. No dai, ti, Ti mi metto trattieni, di ti là. trattieni, che Sì, poi dopo vai. io ti richiamo, facciamo una chiusura insieme. Va bene, Va bene? va bene, vado di là. Emiliana Cantone A resta dopo. qui negli studi e poi dopo ci regalerà un'altra canzone perché ho il piacere di ascoltarla io e sicuramente anche voi a casa. Allora, andiamo avanti. Io però so che mi dice Peppe il cavaliere, dice, dice tu niente di meno fai tutte cose tu. Tu te canti, tu te suoni, tu te leggi i messaggi, tu pigli il telefonato. Ma io che già fa? Eh, c'è da fare anche, anche questo, accontentare gli amici che sono a casa, che ci scrivono. Dicono: Sei fantastico, Piero, mi piaci molto come canti da Nunzia. Un bacio, rispondimi. Va bene, grazie Nunzia. C'è diretta, pronto? Pronto? Ciao, chi sei? Ma tu ti scordi proprio mi quando ti la canzone della mamma. Una dato Tonina. È regolare. Ma tuo io non mi fratello ti dimentico di pensa, te, ti a vuole te ci ho bene. conservata, non può fornire. Però un punto, un poco per mia mamma, lo posso avere. Ecco dice a fa, amore amici. Ecco dice a fa. Per la Eh, signora fai una strofa su, vai, un bacio a Ciro. ricambia, ricambia, per la signora Però ce Antonietta. l'hai cantare come ci assiste cantando a mamma. Fammi fammi, Bobeghi. Mentre penso che sti cose, guardo sto vestito di sposa, che sta l'ultima serata, che rimango in sta casa, e a mamma che stai facendo, ma perché mo stai piangendo? E quanta volta mi bastava una carezza E di tu freddo che la mano mi scarfava E quanta volta mi bastava una parola Per cancellare il tuo cuore ogni paura Mo stanno a diventare argento sti capelli Ma io per te sono sempre quello piccerino Che correva in braccio a te Quanta volta t'ho detto una bugia Senza pensare che tu eri la meglio amica mia E quanta cosa che non ti ho raccontato E mo facessi se tornassi in tuo passato L'amore mamma ti fa ricca tutta vita Pur quando l'hai perduto Resta rinda a te.